Muab tawm saud tso pab a. Haus nqaij ntses na. Haus npaum dam, daj rhuv tus daj daj haus tus cwm. Haus ib daj hu xyuab ne, tus cwm na. Muab cov tom ko los, muab ko los. Koj muab nplooj los na, muab nplooj qhuav qhuav los. Tshem lub ko kom ci rau. Tua kiag. Ub, tsis hlob tshaj. Qhov no nqaij twb qhuav tag, qhov no kua qhuav tag. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tso kuv tso ib qho zis rau kom qab ntsev txev thiab noj qab. No muaj quav aub mas tso. Muaj quav aub mas tso quav aub rau mas tau ntag. Qab tag tag. Npau doo dam lawm. Tej tus laiv tsheb hauv hav dej thiab mas. Koj saib muaj ib co me nyuam liab da dej os. Thiab os. Tso quav tso, yuav tso quav na. Ua koj tsoo nkawd os. Li koj niam tsov quav tsov taub hau xwb. Koj tso teem kiag tim koj mas.